خالد بن الوليد. أشجاع أنت؟ أشجع من ليث غضنفر يذود عن أشبالي. لقد شهدت كذا وكذا زحفا، وما في جسدي موضع إلا وفيه ضربة سيف أو طعنة رمح أو رمية سهم. إن روح أبي سليمان وريحانه الحمد لله الذي شرح صدور أهل الإسلام للهدى، ونكت في قلوب أهل الطغيان فلا تعي الحكمة أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها أحدا، فردا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما أعظمه عبدا وسيدا، وأكرمه أصلا ومحتدا، وأبهره مضجعا ومولدا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غيوث الندى وليوث العدا، صلاة وسلاما دائمين من اليوم إلى أن يبعث الناس غدا، وبعد. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Хьай лераме бусулба нах, вай Ӏадат дара рузбанашкахьа АллахӀан гергара нах, йоккха умматехь хила болу лаккхара къонахий буьйцуш. Йоккха умматехьа лаккхара турпалхой хилла, царах дуккха а бу церан цӀераш нахана йовзуш, царах дуккха а бу-кх нахана церан цӀераш ца йовзуш. Жайнин могӀанашкахь дӀаяздина бу шорта, жайнин могӀанашкахь хьахийна а боцуш, АллахӀан гергахь бицбелла а боцуш шайн неккхий ялнаш ерш бу. Тахана вай вийца лерина волу турпалхо, майралла, доьналла дуьйцучу меттехь хьалхара хила болчарах цӀе яккха йиш йолуш, Перси, Руми шиъ пачхьалкх эшина волу, вай пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Сайфуллахь, АллахӀан тур аьлла шен цӀе тиллина волу Абу Сулайман Халид ибн ал-Валид, керстанех дешна наха а тӀехь Дала тӀамна кхоьллина тӀемало вара-кх иза аьлла, шена цӀе а яьккхина, Сайфуллахь Халид ву-кх, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Жима волучу хенахь дас иза Ӏамийнера тур леладан а, Ӏад лело а, цхьамза лело а, говр хахка, говр тӀехь воьдучехь тӀом бан, гӀаш воьдучехь тӀом бан, охьатохарх чӀогӀа леташ, шен хенара болчу нийсархошна юкъахь чӀогӀа хьакъаьстина къонах хилла Халид. Халид воккха хилла, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин кхайкхо волавеллачу хенахь Халидан да Валид чӀогӀа дуьхьал ваьлла хилла вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Халид хилла вай пайхамарна дуьхьал ваьлла, шен дас бохург нийса хеташ, вай дайша лелийнарг лело дезара-кх вай, иза кхачаме яра-кх вайна бохуш, иштта ойла хилла Халидан. Амма Халид цу замангахь кхеташ ца хилла пайхамар бохург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар бохург хилла-кх дайша лелийнарг леладе бохуш. Вай дай мила хилла? ИсмаӀил-пайхамар хилла, ИбрахӀим-пайхамар хилла, Адам-пайхамар хилла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цара массара а лелийнарг, цара кхайкхина долу «Ла илаха иллаллахӀ», АллахӀ бен Дела вац-кх, АллахӀан Ӏибадат де бохуш, дайша дийцинарг хилла-кх пайхамар бохург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах Халид цу замангахь кхеташ ца хилла. Цундела цо дуккха а тӀемаш дина пайхамарна дуьхьал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀачу шарахь Бадр-гӀазот долуш Халидан ваша, Валид цӀе йолуш ваша а хилла цунна, бусулбачу нахана каравеана-кх. Халиди цуьнан цхьаккха ваший Мадинате хьавеана, шайшина ваша Валид 4000 дирхӀам делла эца а эцна. Уьш дӀабоьлхучу хенахь, новкъа цхьа юкъе кхаьчначу хенахь, Валид шен шина вешах хьакъаьстий, Мадинате юха воьду-кх ислам дин тӀе а эций. Халида элира бах цуьнга: «Хьайн ловриг дан хьайн ойла ю хьан, хьайн корта бу хьан. Амма бакъду, айкъа хӀума дагадолуш хилча, тхоьга оццул ахча а ца доркайча, хьалхе дила мегаш дацара ахь ийман», аьлча, Валида элира бах, ша бусулбанех кара а волуш ийман диллича, кхера а велла диллина моьттург дара, иза ца моттийта дегабалам ца хилийта, церан карара хьала а ваьлла, юха ийман диллина юха ваханера ша аьлла. ВорхӀалгӀачу шарахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керстанашца барт бина, кхаа дийнахь Макка чу а богӀург бу, Ӏумрат дарг ду аьлла, Макка чу бахчий, бусулба нах ган ца ловш, Маккара ара а ваьлла дӀаваханера бах Халид. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ваша Валидига: «Мичахь ву Халид? Халид хьекъал долуш къонах хета суна, Халид санна берш ма бац йоккха бусулба динах къерка безаш, иза вайца хила везаш ма вара, там ма бара цунна вайца хила, вай иза кхечарел хьалха а воккхург ма вара», аьлла. Валидо хӀун дина, кехат а яздина, яра Халидига дӀало аьлла, и кехат Маккахь дитина, и кехат Макка Халид цӀа воьдуш дӀакхаьчча, Халидан чӀогӀа дагах кхетта-кх пайхамар аьлла долу дешнаш. Пайхамар хьо хьаха а вира хьуна, иштта бахара хьуна аьлла дӀадийцичий, Халида Мадинате дӀаваха воллуш ша аьлла, шеца Ӏусман бин ТӀалхьа а эцна, Мадинате ваха новкъа ваьлла, новкъахь Ӏамр ибн ал-Ӏас дуьхьал кхетта, и кхоъ Мадинате дӀавахча уьш хьагича, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къажа а къажийна, самукъадаьлла тӀе а вахана Халиде: «ХӀай Халид, хастам бу-кх АллахӀана хьо нийсачу новкъа нийсдина волу. Хьан хьекъал хеташ вара со, хьуна там болуш ма дацара бусалба динехь ца хила», — элира. Халида элира: «ХӀай Делан элча, кху бусалба динан дуьхьал ша лелийна долчу хӀуманна гечде алий, Деле вехахьа ша», — аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дуӀа дира. Халида ийман диллина ши бутт баьлча, Муъта олуш долу гӀазот хилла. Пайхамар римлянашка вахийтина волу геланча вийна хилла цара. Геланча вер, посол вер, иза мегаш дац, цу замангахь бусалбанна а, керстанна а лар тӀе хеташ ца хилла-кх геланча вер. И вийна чӀогӀа новкъа деана хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна дӀадекъа 3000 асхьаб вахийтина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхаваьлла Зайд ибн Хьариса хилла. Пайхамар элира: «Зайд дӀакхелхахь, ДжаӀфар хир ву шуна куьйгалхо, ДжаӀфар дӀакхелхахь, Ӏабдулла бин Равахьа хир ву шуна», — аьлла, оцу эскар юкъахь Халид ибн ал-Валид вара. Муъта метте дӀакхаьчча, бусалбачу нахана билгалдалахь, цига хьавеана 200 000 римлян хилар. Римлянаш хилла, цаьрца болуш болу Ӏарбой а хилла. ТӀаккха 3000 200 000-н дуьхьал хӀоттийча чӀогӀа кӀезиг ма ву. ХӀун де вай, юха гӀо вай, ма гӀо бохуш, цигахь дуьйцуш, вай Делан ницкъ бу, АллахӀ ву вайца, летург бу вай аьлла, и тӀом дӀаболабелла. ТӀом бечу хенахь, Мединатехь минбар тӀехь Пайхамар волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Пайхамарна дуьхьал хӀоттийра и сурт. Цо элира: «Зайд дӀакхелхина, ДжаӀфаро байракх хьаийци, ДжаӀфар дӀакхелхина, Ӏабдуллас байракх хьаийци». Пайхамар бӀаьргара Ӏайеллаш хиш дара, Ӏабдулла дӀакхелхина, куьйгалхо дӀакхелхича, мелла а дог доха, бусалбачу нехан доха, керстанийн нехан доха хьалхара верг дӀаваьлча. Иштта дог доьхна бусалба нах болуш Сабит бохуш волу асхьабо, Дела реза хила цунна, и байракх хьаэцна, Халидина тӀе а веана: «Ахь хьаэцахьа хӀара байракх, хьо хилахь кхузахь куьйгалхо», — элира. Массо а асхьабаш реза а хилла, Халида и байракх хьаэца, Пайхамар ала-кх эццахь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Байракх хьаийци-кх, сайфун мин суюфиллахӀ, АллахӀан таррашах тур, Дала цунна керло толам боккхург бу-кх», — аьлла. И байракх хьаэцна эццехь тӀом болабелира бусалбий, керастий. Бухарис дийцинчу хьадисехь Халида боху, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна: оцу меттехь летуш волу шен керахь исс туркаг гира ша боху. Соьга тахана цхьа туркаг луг дац-кх, мел чӀогӀа лата веза, мел ницкъ хила беза стагехь, исс туркаг гуш леташ хилча, ма мостагӀа вожийна цо, шен керахь Йеменехь долчу Ӏечках дина долу туррий бен диса а ца дисира, каг ца луш боху Халид ибн ал-Валида. Цигахь лата а летта, буьйса тӀе а еана, дуккха а мостагӀа ве а веана, шолгӀачу дийнахь лата безаш бара, мостагӀа дукха ву, 3000 кӀезиг ву, кхарна юкъера бай а байина, ларорг бац хьагуш долу суьртаца. Амма юхабевлла дӀабахча, вуьш тӀаьхьара а боврг бац. Халида цу дан, Дела реза хуьлда цунна. Аьтту агӀор лаьтташ хилла болу тӀемалой асхьабаш, аьрру агӀор бахий, аьрру агӀор лаьтташ хилла берш аьтту агӀор бахий, хьалхара берш тӀехьа, тӀехьа берш хьалха а бахий, шолгӀа де тӀедеача, цигахь дуьхьал лаьтташ болчарна кхин юьхьарчий гайтархьама, керла тӀедеркина эскарш ду моттийча, тӀехьа цхьа тоба дӀа а яхийтина, говранчаш хехкаш цигахь кӀур баха, ченаш айа цигахь тӀеэхаш эскарш ду моттийта аьлла, иштта болх бина, шолгӀачу дийнахь вукхарна керла эскарш деркина моьттуш, уьш мел а юхабевлла, уьш юхабевллачеран бусалба нах баркош Халид цӀа вогӀу, бусалба нах хьалхабахархьама, ша верг чу уьттуш вейта веш ма вац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халид, цо дина долу хӀума а хьаста а дина, Халида динарг нийса ду аьлла. Макка хьайоккхучу хенахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш диъ декъе бекъа а бекъна, виъ амир а хӀоттийна, куьйгалхо а хӀоттийна, диъ некъола асхьабаш чу бахана, царах цхьаъ хилла Халид ибн ал-Валид. Халид воьдучу новкъахь цхьа мел а дуьхьал тасабала гӀоьртина керста нах, амма уьш кечбала кхийбина ца хилла, мел чӀогӀа кечвала кхевинарг а Халидина дуьхьал тоьлла вац. 43 тӀамехь Халид летташ цхьанна а меттехь и эшна юхавена а вац. Макка хьаяьккхинчу хенахь къурайшийн Ӏузза олуш жӀар хилла, уггаре а йоккха жӀар хилла, и йохо Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халид ибн ал-Валид вахийтинарг. Думатул-Джундал олуш цхьа гӀала хилла, йоккха гӀала хилла, тӀулгаш онда долуш, цхьа хӀума чӀогӀа ю аьлла масал далочу хенахь, Думатул-Джундал санна чӀогӀа ю-кх хӀума олуш масал далош, иштта чӀогӀа гӀала хилла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халидига 400 стаг дӀа а велла, оцу Думатул-Джундале гӀазоте гӀо, цигара куьйгалхо ву хьуна Укайдир олуш, хьуна карорг ву хьуна аша бежина лаца гӀерташ, бежанан тӀаьхьаваьлла толлуш, аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халид вахийтинарг. Хаза бутт кхетта буьйса хилла иза, оцу гӀалин неӀарш къевлла хилла, цу чу уьш бохург болуш ца хилла. Тхов тӀе хьала а ваьлла, шен хӀусамненаца оцу бутте хьеша Ӏаш Укайдир волуш, бежина хьа а деана кхеран неӀарах маӀанаш етташ, маӀа етташ дӀадолуш ца хилла. Цунна хӀусамнанас аьлла, яра хӀун ду да, цкъа а хьайн дахарехь иштта хӀума гиний хьуна, бежина хьа а деана, вайн неӀарах маӀа етташ аьлла. Гина хӀума дац шена, тӀаккха дуьтиг долуш вуй хьо иза? Вац. Оцу Укайдирс аьлла, хьаялае шена говр аьлла, цу тӀе нуьйр а диллийтина, шен царний накъостий а, шен ваша а эцна, оцу гӀала чуьра ара а бевлла, бежина хьалаьцна цунна тӀаьхьабевлла хилла уьш. Эццахь Халид ибн ал-Валид, цуьнца берш тӀе а кхаьчна, Сара церан куьйгалхо Укайдир хьалаьцна, цуьнца волуш волу ваша хьа а лаьцна вийна, иза керист боьха ву аьлла, и ваша вен а вийна, оцу Укайдиран вешан тӀехь коч хилла дарех йина. Дарий божаршна лело мага ца йина, ялсамани чохь бусалбанех духар хир долуш ду. Дарий коч хилла, чӀогӀа хаза коч хилла, тӀехула тисина деши а долуш. Халида хӀун до, и коч пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаяхьийта-кх ша дӀа а кхачале. Оцу кучах цец а буьйлуш, дарий коч ю аса, тӀехула тисина деши а долуш, асхьабашна гина а ца хилла иштта хӀума. Асхьабаш болуш пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ламанадилу СаӀд ибн МуӀаз фил джанна ахьсану мин хаза». СаӀд бин МуӀазан ялсамани чохь долу йовлакхаш гӀолехь хаза ду-кх хӀокху кучал аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Йовлакх хӀун ю вай хьекъал царний, шен ловчо кисана дилар, шен ловчо куьйга хьакхаза. Ялсамани чохь долуш долу йовлакх боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, СаӀд бин МуӀазан долуш долу. Йоккху дарий дешех юьзна йолу кучал гӀолехь ма ю. Ткъа ялсамани чуьра кучамаш муха хир ю, АллахӀ Дала ялсаманин ахӀлунах байла вай. И Укайдир валош Халид бин Валид хьавечий, оцу Укайдиро аьлла-кх, ша шуьца барт багар, аша бохург дагадара, шуна езарг дӀа а лугара, вайга маслахьат дайта аьлла. Эцу маслахьат дина дӀа а вахана, Укайдиро цу хенахь дуьйна схьа бусалбачу нахана яла езарг хьалуш иштта хилла. Пайхамар ма-аллара, бежанан тӀаьхьаваьлла воьдуш хьалаьцна иза. Укайдиро алара боху, цӀаллиг цкъа шена хила хӀума ма дацара иза, масийтта де далара-кх ша бежана лаца гӀерташ, и лаца ца луш. Делахь а Делан кхел тӀеечий, дан хӀума дац, Делан кхел иштта лелаш ю олуш хилла Укайдиро. Халид ибн ал-Валид муха къонах хилла? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхалхалц пайхамарна юххехь, пайхамар хийла эскарна хьалхаваьккхина вахийтира иза. Пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа динах арабевлла болу муртадаш, и Халид ибн ал-Валид тӀе а хоьцуш, Абу Бакаро берриш а эшийна уьш, юхавогӀуш верг дине юхавалийна. Цул тӀаьхьа кху лаьтта букъа тӀехь хилла йолу уггаре а йоккха, цхьана заман чохь уггар йоккха шина пачхьалкхаца, Ӏиракъ, Шам, Шамахь Рум хилла, римлянаш хилла, и ши пачхьалкх эшийнарг Халид ибн ал-Валид ву. Абу Бакр Сиддикъас аьлла-кх, Дела реза хуьлда цунна, римлянашна шайтӀано дагатуьйсуш йолу васвас Халид ибн ал-Валид вахийтина, церан васвас йохорг ма ю ша. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа бусалба нах гӀелбелла, хӀинца бусалба нах эшо беза бохуш, шайтӀано дагатуьйсуш Ӏехош бу уьш, ша цига Халид хьала а вахийтина, церан васвас кийрара ара йохург ю-кх хьуна аьлла Абу Бакр Сиддикъас, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна. Пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр заман чохь, Ӏумар заман чохь иштта гӀазоташ деш дӀавахана Халид. Дела реза хуьлда цунна, Дала диканца бекхам бойла цунна. Халидан дерриге а дийцарш дийца, цхьана хутбангахь дийцург дац, масийтта хутба деза, цундела цхьа хутба дерг ду вай. Ӏилма а ца тоьа матта тӀехь, там ма барри Халид бин Валид санна волу къонах вийца хаза дешнаш дезара, уьш матта тӀехь а ца догӀу, делахь а цхьа кӀеззиг вийцича хаза долун дела вийца вай, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла-кх Сайфуллах Халид ибн ал-Валидан. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. خالد في البر كان ليث حق، في البحار كان حوتا بربروسا. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، رحمكم الله. Халид ибн ал-Валид, цо дина долу тӀемаш, цуьнан дахарехь хилла долу хӀуманаш, Дала цуьнан куьйгалла хийла асхьабашна карамат гойтуш хилла. Ал-Исаба олуш долу жайна чохь Ибн Хьаджарс даладах сахьихь зӀе а йолуш, Халид ибн ал-Валид цхьана дийнахь цхьа стаг венера, цунна тӀе къаьркъан шиш дахьаш керстанех йохийна йолу гӀалан чохь карийна хилла. Халидс доӀа дира-кх: «Я АллахӀ, моз дехьа цунах», — аьлла. Оцу заман чохь оцу къаьркъанах Дала моз дира, доккха карамат ду-кх иза Дала сийлахь хилла волу шен гергара стаг Халид ибн ал-Валидан делла. Имам Лаликаис дийцарх Караматул Авлия, Делан гергарчу нехан караматаш бохуш долу жайна чохь цхьана хутбангахь цунах лаьцна дуьйцург ду вай. Цхьа Хьира олуш йолу гӀалехь бахана бусалба нах хилла, гӀала тӀулгаш царна йоккхийна йолу гӀала цара кевнаш дӀакъевлча, цу чу ца валалуш, цхьа бутт, ши бутт, кхо бутт ма хилла бусалбачу наха боккхуш. Оцу Хьира чохь болчу нехан цхьа керста стаг веара-кх Халид бин Валидан тӀе, кхаьрца кхеран дог-ойла хӀун ю къамел дан. Оцу керста стеган куьйгахьа дӀовш дара. Халида элира: «Яра хӀун ю хьан?» аьлла. Цо элира: «Яра дӀовш ду. Тхо реза болчу агӀор ахь оха тӀедеанарг кхочушдахь, дика гӀуллакх дара, ца дахь яра дӀовш мел вала валла-кх ша», аьлла. Иштта кхунна по чувствам тохарчалла-кх. Халид ибн Валида аьлла-кх: «Хьан лун хьан дӀовш?» аьлла, хьа а эцна: «Бисмиллах, таваккулан Ӏалаллах, АллахӀан цӀарца Далла тӀе болх биллина», аьлла, и дӀовш дӀа а мелла, Халид охьавоьжна, юха хьалагӀаьттина, кхин хӀума а ца хилла. И керста стаг дӀа цӀа а вахана, цаьрца вай машар ца бахь гӀуллакх дац, дӀовш мелча а ца лаш тамашийна нах бу уьш аьлла. Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис бах, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, хила мега-кх хьуна, дӀовш мала мегаш ма дац, и стаг лаш ма ву иштта дӀовш мелча. Ткъа Халид ибн Валид хӀунда мелла? Пайхамара аьлла хила мега цуьнга бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахьа дӀовш мелча хьуна хӀума хирг дац хьуна аьлла. Цуьнга гина чӀагӀо хила а мега. Я хила мега-кх АллахӀан тӀе болх биллина, бусалба дин сийлалла гучуяккхархьама цӀена Дела шен дуьхьа, Делах теша а тешна хӀума хирг дац аьлла, иштта ойла а йолуш, мелла хирг мега цо бах, Дала цунна иза чекх а далийтина. Халид ибн Валид дӀакхелхина аьлла хьахезча, Ӏумар ибн ал-ХаттӀабас аьлла-кх: «Ӏаджазатин нисау ан ялидна мисла Аби Сулайман». Зударий гӀорасиз хили-кх, Абу Сулайман, Халид ибн Валид ву иза, иштта волуш волу къонах ву, АллахӀ Дела реза хуьлда цунна, юхарузбан дийнахь цуьнан дийцар чекхдоккхург ду вай, Дала мукъалахь. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.